Maannalu atuagaq nangeqattaartoq aallakaatilerparput, Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa pingajuat. Atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisuuvoq Karla Davidsen. Aqagukkullu oqartoqanngilaq. Pisariaqanngitsumik unnuaammat iliornera taamatut uannut takussutissalissallugu naammagineqarsimavoq, tassa matutta silataanit mappigassaajunnaarsitaaneranik. Itisinersiuinianngilluinnarlunga taamani pisoq ullumi ima eqqarsaatigisarpara. Pisariaqanngitsumik naalannginneq illumik parnaarsimasunngortitsisarpoq, qallikkut anersaakkullu ittumik. Tassalu isumaqarluinnarpunga taamani ilinniariartorsimallunga angerlarseruttulerama, angerlarsimaffiup perorsaanerata nipaa, ilaannikkut sukannersumik asanninnermilli tunngaveqarluni malunnartartup pissutaasut ilagisimagaat. Tamakku maqaasinarnerat ilinniariartorlungalu najulikkanni sungiusimanngisanut immaqalu nerisassanut allarpassuarnullu kattuteriarmat illutta inuinut atassuteqarluinnarnerup saniatigut tamatuma oqimaannera qanoq iliuuseqarfiginngitsuussallugu timima eqqarsarsinnaanermalu akiorneq sapilerpaat. Tamatuma kingunerujussuatigut siunersisaqarluarsimanerulerama eqqarsaatigisarpara inuusuttuaqqap angajoqqaaminit sungiusimasaminillu peerneqarluni allamut ilineqartarnera ilumut taamaattussaanersoq imaluunniit inuunerup inatsisaanik allassimanatik aalajangiisuusunik unioqqutitsinerunersoq. Kingunerilermat ilikkarpara uagut siulliuinnarsimasugut angajoqqaat qimallugit ilinniariartortunit. Kisianni tassa taamani eqqarsarsinnaanera timigalu artorsartitaasimapput. Noqinneq sapilerpunga, ilinniaqatinnut avaanngunartunngorpunga, ilinniartitsisunullu piffissaajaataalerlunga. Qiimmassarniaraannga nikallungajuaannaleramami qiasarnermillu kiinara pullattarluni. Allamik periarfissaarututut misigigama angajoqqaakka allaffigaakka angerlaannarumallunga. Qiallungalu allappunga. Eqqaamalluarparalu taamani eqqarsarama allakkat taama naalliutsigisumit allagaasut kissaatigisama akuerineqarneranik kinguneqassasut. Sunaaffali naamik. Taamaallarluni anaanaga tikippoq. Pujortuleeqqamik aqqutigisinnaasaminik iluatsitsisimariarami. Ila nuannaajummerneq. Isumaqarluinnaramami nalliginermik nammineerluni aagaanga. Asulumi timiusiaminermik nammineq uutaminik nassaakkillunga. Sukkumanngertuminermik paarnat qaqortuminermillu ilallugu. Aliannaajummingaarama angerlarsimaffitta tikkanut qanoq issusianullu aliannaajummingaarama nuannaalerpunga. Naak taanna angerlarserneq. Suna tamarmi oqilivoq. Qiasariaaruppunga. Atuarnermiuna imaluunniit atuartuuneq assut nuannarisara. Aamma taamani. Tamannarpiarlu angajoqqaama nalunngeriigartik aallarnerfigalugu anaanama oqaluulluarpaanga, ataatamalu oqqarsuutaa oqaatigalugu: Allanngortikkumanngisaagooq. Ilinniartuussaatit, ilinniartuunerni angummassinnaanngikkuit aatsaat ilinniartuujunnaarlutit angerlarumaarputit. Oqaatsit oqqarsuutaasut sukannersut. Anaanamali asanninnermik nipeqartillugit oqaatigai. Qujanartumillumi sunaaffa oqqarsuutaannaanngillat sukannersut. Anaanama oqaluutereerlungalu ataatama allagai tunniuppai, qanoq isumaqarnini erseqqissumik allaaserisimallugu. Anaanaga aqqutissarsineq ajuleraluarluni taamaallarluni nakorsaq angalaleriarmat akuerineqariaramilu ilaavoq angerlarluni. Uangali angerlanngilanga. Sivitsortoq angerlarsernera qaangiukkiartulerpoq. Tamannalu qaangiummat sunaaffa allamik aamma ilungersunartumik saqqummertoqarpoq. Ukiormat juullilernerani pikkorissuserneqarpugunngooq karakterinik taaneqartunik. Sunaaffalu pikkorinerilluunniit nalunerilluunniit ilaginngilakka. Tamaani akornanniippunga. Qaammariartulillaraa immaqa januaarimi, sunaaffa taamani qangatsiamilli aatsaalli taama sikkoritsigisoq. Tusarpugut qimussinik allakkisartoqarniartoq. Ilinniartitsisuttalu kalerrippaatigut allassinnaasugut. Taava ilinniarninni qanorissutsinnik angajoqqaakka nalunaarfigaakka. Kingusinnerungaatsiartukkut aamma taamatut aqquteqarsimanermat ataatama allagaat tiguakka. Ilaatigut pakatsisimanerartoq angusilluarsimannginnera pillugu qinnuigulungalu ilungersorneroqqullunga. Ataatama piumasaanut naalanniartarsimagama ilinniagassariaqquneqartut sapinngisamik ilungersuunnerulerpakka. Sunaaffami ajornarsimanngitsoq. Upernalernerani atuarunnaalerfissami pikkorissusilerneqaqqikkatta ukiuuneranit siuaallassimavunga. Taamaalillunilugooq najorsillunilu appeqqinnialigunartorlu silamut matuata siarna toorpallanneqarpoq. Qitornaasa nukarliit ilaat qiimmavilluni issiavimminit toortitutut illuni taamak ineqaraluanngilaq. Taamaannikkut isertoqajuikkamik tupaallallutik naalarnilersut. Anisoq imminut kaajallaannangajalluni iserpoq. Taannagooq isramik atilik. Oqarlunilu angutip utoqqaap ataatani takutsiarumagaluaraagooq. Tamatumunnga qanoq sunnerneqarnermik malunnartorsinanngilluinnarluni anivoq. Isersimasut ilaasa aatsaannguummat tusagartik ilisaralugulu eqqaallugulu akuersaaraat allalli allanik eqqaallattaagaqalerput. Taqqama sivisuatsiaamik nipeqanngitsutut illutik. Nipi ersarilluinnartoq inoorsaarpalulerami. Sunaaffa silarlerpaamit ilorliunerusumut appakaallutillu. Tikilluarit. Malitsiinnarlugulu suli nipitunerusumik oqarpallappoq isersimasut tusarlerniarlugit. Aleqatsiaq tikippoq. Ilagooq uitsatileramik. Ataatsikkuungaaramik matumi tattoqiukkaluarput ikinnginnamillumi. Aneriallaramik angut utoqqaq taamak ilisarnaraluanngilaq. Tassagooq nukarlermit pingajorigaluarpaat. Ilisarigaluarpaammigooq allaatilluguli ulussamigut talerpillikkut siutaata tungaanut atasumik qilerorsuaqarmat. Taamanigooq angajoqqaamik illuani ilagiallaramikku taamaanngimmat. Aammagooq tupinnaannartumik asingavoq. Soorlugooq sivisoorsuarmik silamiissimanngitsoq. Aajunagooq taamani ilamisulli angalanermik nuannarisaqartigaluni. Aatsaat oqalualermat qatanngutaasa ilisariartorlualerpaat. Taakkuali nuliaasalu uisalu nalulluinnarpaat naak tusaamareerlugu taama atilimmik qatannguteqartut. Takunngisaannarsimavaalli. Taakkulu nalunaratik akunnattoornerusut peqqusiileqikujulersullu malugigunarlugit isertoq utoqqaq pilerpoq. Assigiinngitsutigut tusarpara tamaaniittusi. Atermik ilisarnartumik tusagaqariarama ippassaanili maanga pillunga paasiniaasimagama nalunngikkaluarlugu piffissaq naleqqutinngitsutut isigisinnaagissi ajukkullunga maannarpunga. Qatanngutinnut ilissinnullu ajukkullunga. Isumakkeerfigineqarnissamilli qinnuteqarlunga. Taamalu piffissaq naleqqutinngikkaluartoq maannarama pissutigaara sumik pissuteqaraluarnersumik misigisimagama sivisuumik inuussananga. Immaqa taamaassanngikkaluartorluunniit. Sulili inuutillunga atassuteqarfigeqqerusullusi. Tassa tammavissimanngitsunga paaseqqullugu. Taamalugooq oqarniariartoq qulaannit inoorsaarpalulerpoq. Nerisassat piareerput, neriartorallaritsi, Naleqatsiaq tikilluarit majuaqataassaatit. Taamaalisorlugooq aammagooq tikittoq taanna soorlugooq aatsaat paasinnilerlunilu silattuaqilersoq. Tupattutut illuni pilerpoq: Arraa, arajutsisimagunarpara aajuna nalliuttorsiorniartusi. Akornuserussi utoqqatserpunga pingaartumik inoqutissinnut uanga nalusannut. Tassami qanoq oqassaanga, sumiguna nalliuttorsiuteqarpisi? Tassalugooq aniartorluni aallariaraluarnermini unilluni qatanngutinilu qiviaqattaalerlugit. Nalliuttorsiunnginnerminnillu sumit tamaanga oqartartullu Maleqqiap pilerpaa: Tassa ilumoorpoq, nalliuttorsiunngilagut. Isumaqatigiinnarsimasugununa atorsimasatsinnik oqaluttuaqattaattarumalluta. Illit ilanngullutit ilagut tallimat amigaatigigatsigik utaqqimisaarsimagaluarpugut, maannali takkutinngitsut tassa sisamaannanngorput. Qujanaq, qaaq tusarsimalluta takkuttutit. Tassaana uanga angajulliunera pissutigiinnarlugu aallarteriaannarlunga unnuk manna oqaluttuukkikka. Tassa naleqqiilluarputit, aamma illit oqaluttuukkumaarpatsigut, tusarusunnassaqaatit. Uanga aallarteqqaaginnarsimavunga. Qanoq tullerinneqarnissarput aalajangersimanngilaq. Apeqqutigeqqaarallarlarali. Qatanngutinni sisamat suli amigaativaagut. Naluarput qanoq pisimanerat. Aleqatsiaq, taakku pillugit tusarriagaqarsimannginnerlutit imaluunniit ilisimasaqarnerlutit? Aperisaagooq nangaarianngilaq. Ajoraluaqaaq nuannersunik nalunaarutissaqannginnama, naak taakku ilissilu arlaannassinnilluunniit tusagaqarsimanngilluinnarpunga. Aatsaat aappassaaниtsiakkut. Taakkulu peqanngitsut uumanersut toqusimanersulluunniit naluakka. Taamanngali angajoqqaatta illuannit aallarama aatsaat tassa qatanngutinnik takuvunga. Oqaluttuukkussilu paasiumaarparsi tamatumunnga suna pissutaasimasoq. Eqqartuullunga erngerlunga massakkut anisinnianngikkussinga. Soorlugooq isersimaffiat nillaallattoq. Aleqatsiarlugooq oqartoq: Eqqartuullunga massakkut erngerlunga anisinnianngikkussinga. Maleqqiap tikiserpaa aatsaannguarnit allanngorluinnarluni mersernartorsuarminngooq taattunilluni. Usiuffamiligooq nukini atornialerai. Taliminillugooq isariarmagu isigisui annilaarrakkaluarput, sunaaffagooq tuisigut patiinnarniaraa. Patillugulugooq ilungersortumik isigalugu oqarfigaa: Angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu illuanni perorsagaagatta siammartersimavugut sumiiffinnut assigiinngitsunut, ilaatigut sunik suliaqilersimanerput pissutaalluni. Taamaalillunilu Aleqatsiaq isigiunnaarlugu allat qiviarpai nangillunilu: Tassa maaniilerluta paaseqatigilerlutalu katersuutitsiartaleratta isummamik eqqartuunneqarnermik nipeqartumik aatsaat tusarpugut. Eqqartuussisinnaanitsinnik oqarneq uagut akuerinngilarput. Angajoqqaatta asannittut illuanni perorsagaagatta eqqartuussisussaanermik pissarsiaqanngilagut. Taamaattumik Aleqatsiaq saalluarlugu pivaa: Aniffigigakkit oqaatsima siullersaat tassa tikilluarit. Oqaaserlu taanna aalajangiisuujuassaaq. Qaa, nuliama inoroorsaarutai, naagga uatsilaaq, Aleqatsiaq qanit sumik aasunnianngiliuk? Aasussinnaagaluarpara, kisianni uatsi. Taamaalillunilugooq Aleqatsiap isigerna allanngorpoq, Maleqqiap oqaasiinik ilumoortuutitsilluni ajukkunnini tunuartilluinnarlugu. Qummullugooq majuartarfiit qulaannut qiviarlunilu sorluni tarpartaartilaariarlugit qungujulaarlunilu pilerpoq: Tipili alianaassusia, naamasarli ilisarnassusia. Qinngama salloqittanngippannga talerorsunnippoq. Qangarsuanngorporli taamaattunnguamik tamusserama. Tamussarsinnarlunga peqatigalusi najorsiumaarpunga. Taamaalillunilugooq qummut aallarmat ilaasa malippaat, Maleqqialu qamannga pisumik tulluutiummerpoq. Qaqeriallaramik iggavissaraluat qangami mattassunnillunilu kaffisunninnguarsi. Eqari piareersarluarsimavorliaasiit talerorsuarmut allaat uullereerlugu. Tamassalu qilalukkap nikkui suliarilluagaangaaramik qillaarpaluppulluunniit. Tamassalu savippalaaleriannguallartoq tamuarpaluk mamarsarpalullu akunnilerlugit nissaapallattoqatsiartarpoq. Nerrittut ilaat kigutikasimminnik iluaagusullutik uumigusuppaluttut, kigutaasakasiilluunniinngooq iluamik mangaluttortuutissaannginnamik. Nalunanngitsumik Aleqatsiaq ilaminit mamarsarnerorpaluppoq. Asulumi kigutigissimanermik nerisani nalunanngitsumik aqilutuagiinnarlugit. Nikkumik tamusseriarluni taleqqup issumineranik orsua ingisuinnaasumik saattunnguamik kilitaminik illulertaraa. Taamaanniarlutik kingumut oqallattaalerput. Nerillutik aallarteqqaaramik nipaarutijussavikkaluaramik. Nalunanngilarlu Aleqatsiaq aamma naammatsikkiartulersoq. Ilanigooq malugisimagunarlugit allanit qiviallattaarnerugaanni tamussiussimasani tamualluaqqissaarsinnarlugit iillugillu savinili suli tigumiarlugu pilerpoq: Malugaara alutoralungalu allagigissinga. Tupiginngilassi. Aallarnersaatigiinnarlugu oqaatigeqqaarlera: Ukiorpassuit qaangiupput mamartorsuarnik tamakkuninnga ilanngersigama. Pissutaasoq allakkut tusarumaarparsi. Qeeqqajaannarsimavunga. Neriuinnassaanga aqajarora akiniaassanngitsoq akerliussutsimilluunniit kingusiinnakkut takutitsissanngitsoq. Maanna naammatseqaanga, mamarsavissoqaanga. Suligooq oqaasissaqarunaraluartoq aleqaasa ilaata Niviap isigimmersorsimallugu qungujuummersutullu pissuseqarfigisarsimallugu qularnanngitsumik eqqaasaqarsimalluni akornuserpaa: Aleqatsiaq. Eqqaasaqarlualeqigama akornuserpakkit. Nipit ilisariartuinnarpara. Taamanikkutut qinnuteqarniarpunga. Akueriumassanerpinga? Oqarfigisaagooq nalunanngitsumik eqqarsarululluni sikiimisimasinnaarluni massileriallarami unalu kiinaq saamarpalunniarami, unalu inussiarnerpalunniarami. Oqarani isimigulli qungujulalluni aleqani Niviaq uimi Jalimip sanianiittoq kisiat inuutilerlugulusooq arriitsunnguamik ornilerpaa, qarnilu siggunilu ilusilersorniarlugit qupaloraarsuttut qarlulerluni. Ila ukorsi. Isersimasut najoqqagassaminnik tigusisimasut najorsileraluartullu tamassa aatsaannarlutik isikkuserpaat. Unagooq aamma allanaqutaagami. Aleqatsiarooruna inuk tuattuunngitsoq ilallugulu angisuunik avateqarluni. Kisiannigooq tassa qarluleriallarami qupaloraarsuttut qupaloraarsuaqqatullu nipeqarluni meerarpaluttumik. Tassarluinnaavorooq qupaloraarsuk. Pigami, pigami aleqani Niviaq tikilluinnarlugulu qataannermit qatitunermut sukkalisaarpalugilluni qarloriarluni nipangerlunilu eqillugu qaavatigut kunippaa. Taamaalillunilugooq tununngaannalerpoq, sunaaffagooq Aleqatsiaq qullilisoq. Sivitsunngitsoq ilaminut saappoq: Eqqaasaqarlunga aliannaarlungalu sanngiillileraluarpunga. Aajuna oqaatigineqartaraluartunga uummatiga sutut manngertigisoq imaannarlu aqiliallassinnaanngitsoq. Angerlarsimaffiulli anersaavata misigititsinerata sapersimanngilaa. Nipangitsiarpoq. Mamarsavissoqaanga, timiga inuussutissaminik naammattunik pissarsivoq. Ataatsimilli suli amigaateqarpoq ajoraluartumik. Tassa arlassinni unnuiffissarsioraluarpunga aqagu ingerlaqqissagama. Tamatta inissaqartitsigunerpugut, Maleqqia erngerluni akivoq. Taamaalisorlu isersimasut tamarmik sikimmaallattarput akuersaarpalullutillu. Taava Aleqatsiaq illit nammineq aalajangertussanngorpat kikkuunniikkumasinnaanerit? Ilumoorlunga utoqqatsivunga assulli qujallunga ajunngisaarfigineqarninut taama angitigisumut. Ataasiinnarmik unnuisussaavunga. Tamassilu ataatsikkut unnuiffigisinnaannginnassi Niviakkut aalajangerfigaakka. Angerlarsimaffitsinni Angerlakkunni Angerlasinakkunnilu pisimasut ilaannik eqqaasilluarpallaaqimmannga. Taamaalillunilugooq timmissat allat qarlorneri issuaqattaalermagit pikkorissusia tupiginngitsuugassaanngilaq. Ilani qungujulaartileqalugit nuannaartileqalugillu. Nalunanngilluinnartumillu Niviaq uialu Jalimi iluarisimaarinnipput Aleqatsiap unnuiffigiumammatik. Nuannaarnerat isaasigut nalunanngilaq, imminnullu tikillutik oqaloqatigiimmersorput. Niviarlu taamaalineranigooq naqqup iluanut ateqqereerlutik Niviaq pilerpoq: Aleqatsiaq, oqarnermisut tassa aqagu ingerlaqqinniarpoq. Tamatumunngalu nammineq akisussaavoq. Naluarpullu qaquguussasoq uterfigiumaarneraatigut. Nalunartulli pillugit akuersitereerpara qanoq atugaqarsimanerminik unnuk manna oqaluttuutissagaatigut. Tamassi isumaqataagunarpusi. Tupigusuutigiumerakkuuna qatanngummalumi oqaraangami oqallorissusia. Taamani meerarsuugami taamaanngikkaluarpoq. Taamaalisorlu qatannguterpassuit qungujorarput. Tassa kutattupilorujussuugami pisimasumininnguarlu ataaseq aallarniutigitinniarpara, appipporlu. Ukiut ingerlasut taamaalluta inuusuttorsuanngorluta ilaatigut pileritsattalerpugut nunaqarfik illoqarfigisarput qimallugu aallarniarluta. Taamaaliuleratta ataatatta Angerlap pilerpaatigut: Tamassa suliassanut assigiinngitsunut pisinnaanngorlusi nunaqarfitsinni maani inuunerup suliassarititaanik ingerlatsilluarsinnaalersusi, aajuna maani uninngaannarussi. Taamaattorli inuusuttup allamik periarfissaqalersup qamuuna kajungernera noqqaaneralu nangartuinnarneq ajornartaripput. Sunik naapitassaqarumaartusi naapitassinnullu qanoq pissuseqarumaartusi aalajangiisuujumaarpoq. Kingorna qanoq ingerlanissassinnut. Uterussi nalujumaanngikkipput naapitassinnit qunoriartitaasimasusi. Utinngikkussilu takorluuinnarumaaripput sapersissitaasimanasi uniffigisinnaassassinni ajukkunnarasi inuusimasusi. Kalerrinniaritigummi. Taamanikkut Maleqqia Peqqissunnguarlu tamarmik ilinniartuusimapput pikkorinnerpaanut ilaasimanatik, pikkorinnerpaalli ilaat tullersorlugit. Ilinniarnerminnit inerlutik angerlalermata ilinniartitsisut qullersarisaata tamaviaarsuup taakku qatanngutigiit qanorissusiat allakkatigut takussutissalersimavaa. Eqiasuitsuunermik saniatigut ilakkuminarput, ilungersornermillu saniatigut inuunermik nuannaarutiginninnissamut piffissaqartarput. Taakku kingornisigut aallarumallaqqaartugut taamatullu ataatatsinnit oqaluunneqartugut, tassa Masauna uangalu Niviaq. Piukkoornerput ingialluinnarlugu sanarsulerpugut. Pikilersugullu nukarlersatta ilaata Aleqatsiap isigisaleriannguarluta pilerpaatigut: Tumunnanniappisi? Taamatut kutalluni oqaluttarnera inequingaarakku aamma uanga kutappalullunga akisarpara, aamma taamani aattanniattugut ungatittumut. Ilagilatti. Anaanattut ataatattut kimakkumavigit? Mattakkut kimakkumanngilakka, kanittunnguamut-una piniattoraluti. Ukappigaakkit ungatittumut. Taamaalillungalu inequinermit illalerpunga, illaleriaramalu Aleqatsiaq ajuallakkiartulinnguatsiarmat Peqqissunnguup pivaa: Qaagit, ilaginnga. Aneqatigalugu qulitsinnut portunersannguamut tasiorlugu majugaqatigaa aammami uanga maliinnarakkit. Qaqigatta mannalumi isikkivigik. Kangerluup qinngortuup paatungaani nunaqariaratta taqqamunga ilummut tungujulaariartuaaq. Avammullu qiviaraanni qeqertat ungaleriitsiartut avataat imaannersuulluni. Ingillutalu Peqqissunnguup pilerpaa: Takuuk Aleqatsiaq, Niviakkut aallarniarput samunga imaannersuup tungaanut. Ullut arlerlugit ingerlagunik ornitassaminnut aatsaat tikiutissapput. Niviaq ilagittanngilatti, akunnattooraluarlunilu nangippoq. Takukkittanngilattii? Pikkikkutta takukkikkumaappugut. Uagut maanga tikittanngikkaluarutta ittit angisuunngortutit sumik sulippikaleravit attaannut ingerlattagaluaruit naapitsinnaavatsigut. Taamaaliginnilu Aleqatsiaq isumalikkuluttuinnarluni pilerpoq: Atitta. Akinngilara. Akunnitsinnili issiasoq tiguara sarlissiullugulu inequtsaallugu ersaatigut kunitsiariarlugu oqaluffigilerpara: Aleqatsiaq, takuuk nunatta illoqarfigisatta alianaassusia. Sumut qiviaraanni nunarsuaq tamarmi isigiuminartoq. Aamma ukiup ingerlanerani nunatta qalipaatai allanngorartuarput. Takukkit nunat ungasilliartorlutik tungujortikkiartuaartut qaamanerujartorlutillu. Silaannarmut ilaguuttussanngornissamik tungaanut. Takoriassagit Oqqap nalaa qatsungalluariarami tarranissimasoq. Aajunali Qaqitsiviup nalaa tarraqanngitsoq qerneraarneq pissutaalluni. Tamakkulu tikkuakkakka Iikasik Aleqatsiap isigimmersortarai. Takoriassagitit nuissat ungaleriiaarlutillu uiguleriititersimasut, ilaat qernernerit, ilaat qaamanerit, ilaat tungujuarpaluttut, ilaat maligaasiortut. Takoriassagit affarlinnguatta qaqqarsua, qaava aputitarasaartoq. Aajunali atsissoq aputeqanngilluinnarluni. Takoriassagit nunap illoqarfigisatta allanngorarnera. Takuuk imaq aatsaannguaq qatsunganersalik tamangajammi anorimit qerneraalersoq. Nunat tarrarsoqqujunnaarlugit. Takoriassagitit imeqqutaallat, qanormaakkoq qarlortartut. Aleqatsiaq nangaarianngilaq, torrallavillugu imeqqutaallat qarlortippai. Issuaanerminilu kutanneranik malunnartoqanngilluinnarpoq. Soorunami. Takoriassagitit nerisassaminnik kiiseriaqattaartut. Sutorpammi taava? Immaqa putuuguttuakkat. Sivisuumik tappikaniikkatta ateqatigiumasaraluarlugu piumanngitsoq kiisami taamaallarluni atilerilerpoq. Ammullu aallarlutalu pilerpoq: Timmittat kattunnagit ilaat tusannik. Sunaaffalugooq taamanngarnilli timmissat qarlorneranik Aleqatsiartarput nuannarisaqalersimavoq, piartuinnarlunilu issuarniartalersimallugit, kiisalumi ilikkarluarsimallugit. Massakkut qupaluarsuinnaat tusartippai. Tusarnaareerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa pingajuat. Atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisuuvoq Karla Davidsen,